Sinuspender na kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB puon kasudmaan gabos na biyahe kan mga truck asin bus pasiring sa Visayas asin Mindanao sa paagi kan mga pantalan sa rehiyon bilang paghahanda sa piglalauman na makusog na epekto kan bagyong Pipito na piglalauman na matama sa rehiyon sa agang banggi Sabado, Nobyembre 16. Ang desisyon na ini kan LTFRB ang basado man sa rekomendasyon kan Office of Civil Defense Bicol asin kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC bilang pag-ibitar sa build-up nin mga stranded na pasahero asin bihikulo sa kahalabaan kan Maharlika Highway asin sa iba pa mga tinamp na pwede sir na maaapektaran kan palaog na bagyo. Advices na dinidiscourage natin. Ano na yung mga non-essential land travelers. Kasi yung essential nagde-deliver ng mga goods, cargos, yung mga sa medicine, food, etc. Yung non-essential, kung mamamasyal ka lang naman, edi huwag na lang muna, ipagpaliban na lang muna. Pigin kami narman ni Ranches ang mga motorista asin pasahero na inuton permi ang kaligtasan asin sunodon ang opisyal na pigpapaluwas na abiso kan mga nanunungdan. Mientras tanto, basado sa record kan Philippine Coast Guard Bicol, 992 na pasahero na stranded sa mga pantalan sa rehiyon. 805 ang stranded sa Matnog Port, 92 sa Pilar Port, 78 sa Castilla Port, asin 17 sa Virac Port. 249 naman ang stranded sa Rolling Cargo sa Matnog Port, 28 sa Masbate City Port, 19 sa Pilar Port, 9 sa Virac Port sa Masbate at 9 sa Castilla Port sa Sorsogon. Asin anom sa San Pascual Port sa Masbate. 5 vessel man ang stranded sa Masbate City Port. 11 vessel asin 2 motorized bangkaan naka-shelter na sa manlain-lain na pantalan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.